قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال. Topik baru keutamaan bulan Ramadan Okey, kita tengok topik baru, keutamaan bulan Ramadan. Keutamaan, kelebihan, seperti mana kita maknakan kepada topik-topik sebelumnya. Keutamaan artinya kelebihan bulan Ramadan. Sebelumnya kita bercakap kelebihan bulan Sya'ban, dan sebelum kelebihan bulan Sya'ban kita bercakap kelebihan bulan Rejab. Jadi Rejab, Sya'ban, Ramadan, 3 bulan. Ada yang menyebut dalam hadis lain kita telah jumpa 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita hamba-hambanya. Nah, kepentingan ataupun pentingnya kita bercakap topik ini, sekurang-kurangnya kita ada info, sekurang-kurangnya kita ada maklumat berkaitan dengan bulan-bulan tersebut, yang sememangnya dituturkan oleh Nabi SAW, dituturkan oleh Nabi SAW dan juga para ulama kita. Jadi sekurang-kurangnya sebagai hujjah, apabila kita berdepan dengan golongan-golongan yang menafikan ataupun menolak adanya kelebihan pada bulan-bulan tertentu. Bahkan bukan bulannya, harinya pun ada kelebihan pada hari-hari tertentu. Apalagi bulannya, yang mudah-mudahan dari sudut ilmu menjadi hujah kepada kita. Okey. Jadi malam ini, walaupun kita bukan berada di bulan Ramadan, tetapi kesempatan kita mengutip maklumat-maklumat yang nantinya akan terpakai ataupun akan digunakan ketika kita menghadapi Ramadan. Nah itu. Okey, jadi topiknya langsung keutamaan bulan Ramadan dengan maksud yang kita sebutkan tadi, dengan makna yang kita sebutkan tadi adalah kelebihan bulan Ramadan. Apa kelebihannya pada bulan Ramadan? Musannif rahimahullah ta'ala memulakan dengan firman Allah subhanahu wa ta'ala, a'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang yang dahulu daripada kamu, supaya kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Secara fiqahnya, ayat ini menjadi dalil kepada wajibnya puasa pada bulan Ramadan. Secara fiqahnya. Sa'id ibn Jubair radhiyallahu ta'ala anhu, sahabat Nabi, berkata bahawa orang-orang sebelum kita,
orang-orang sebelum kita telah diwajibkan berpuasa mulai dari malam sampai malam berikutnya. Jadi orang-orang sebelum kita berarti sebelum umatnya Nabi Muhammad SAW. Jadi dalam arti kata yang lain, umat sebelum daripada umat Nabi Muhammad SAW pun berpuasa. Ya, ada syariat berpuasa. Sebagaimana yang terjadi ketika kedatangan Islam. Ya. Kedatangan Islam di sini maksudnya kedatangan Nabi Muhammad SAW. Ya. Kedatangan Islam artinya kedatangan Nabi Muhammad SAW. Jadi sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW, sudah pun ada kewajipan berpuasa. Nah, jadi satu persoalannya, apakah Islam itu datang dengan Nabi Muhammad SAW? Jadi nabi-nabi sebelumnya, rasul-rasul sebelumnya membawa agama apa? Jadi secara umumnya kita sebut bermula daripada Nabi Adam AS sampailah kepada Nabi terakhir Nabi Muhammad SAW, semuanya membawa Islam. Ya, semuanya. Jadi tidak ada Yahudi, tidak ada Nasara, tidak ada Majusi, tidak ada apapun agama melainkan Islam. Daripada Nabi Adam AS sampai kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, adapun agama Yahudi, Nasara ataupun Kristian dan sebagainya, nah itu semuanya idealisme. Ya. Bukan agama, dia adalah idealisme. Cetusan pemikiran. Cetusan akal orang-orang tertentu. Ya, yang membelakangi, yang menolak nabi-nabi, rasul-rasul yang diutuskan. Nah, tercetuslah satu idea yang kemudian dinamakan dengan Yahudi, dinamakan dengan Kristian, dinamakan dengan berbagai-bagai. Nah, adapun Nabi Rasul bermula daripada Nabi Adam sampailah Nabi yang terakhir, semuanya membawa Islam. Cuma istilah saja yang disebutkan sebagai istilah yang digunakan pada masa Nabi Muhammad SAW. Nah, istilahnya adalah Islam. Sebut agama Islam. Ini pada masa Nabi Muhammad, ya. Nah, nabi-nabi sebelumnya ada yang menyebut sebagai agama Hanif. Agama Hanif. Ini nabi-nabi sebelum. Ada lagi agama fitrah. Ada yang menyebut begitu. Ya kan? Ada lagi satu istilah, lupa sudah balik. Ya, ini sebagai maklumat. Sebelum kedatangan Nabi Muhammad SAW, agama Islam juga, tapi disebut sebagai agama Hanif. Ya, itu berdasarkan kepada ayat apa? Hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Ya, maka na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan muslimah. Ketika orang-orang Yahudi mengatakan Nabi Ibrahim itu beragama Yahudi, orang-orang Kristian mengatakan Nabi Ibrahim itu beragama Kristian. Nah, Allah menurunkan ayat menjawab, maka na Ibrahimu Yahudiyan. Tidaklah Nabi Ibrahim itu Yahudi, wala Nasraniyan, dan tidak juga dia Nasrani. Walakin kana hanifan muslimah, tetapi dia Nabi Ibrahim itu hanifan muslimah. Hanif dengan makna suci, bersih, ya. Hanif, yang disebut sebagai agama Hanif. Jadi kesimpulannya, baik fitrah, baik Hanif, baik apapun, nah ini adalah Islam. Ya, berdasarkan kepada firman Allah, inna dina indallahil Islam, agama di sisi Allah adalah Islam. Nah, itu. Mungkin nanti ada pertanyaan, kenapa tidak disebut sebagai Islam? Ya, sebelumnya tidak disebut sebagai Islam. Berdasarkan kepada teks-teks Taurat, Injil, Zabur, ya, tidak menyebut Islam. Kenapa?
Para ulama kita menjawab, kerana Islam itu lambang kesempurnaan. Ya, kerana Islam itu lambang kesempurnaan daripada agama yang turun kepada Nabi Rasul yang belum sempurna. Jadi kesempurnaan agama itu bila disebut dengan Islam. Ya. Ketika tidak disebut dengan Islam, disebut Hanif ataupun disebut fitrah, maka ketika itu dia belum sempurna. Nah, dalilnya apa? Dalilnya al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam Madinah. Pada hari ini aku sempurnakan bagi kamu, kata Allah, agama kamu. Ketika dia sempurna itulah disebut dengan Islam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku sempurnakan bagi kamu nikmatku, yakni agama itu. Wa raditu lakumul Islam. Allah menamakannya. Ketika sempurna, Allah menamakannya dengan Islam. Nah itu. Okey. Jadi sebagaimana yang terjadi ketika kedatangan Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya kita tidak keliru teks. Jika tidak, kita akan mengatakan Nabi Muhammad yang membawa Islam, nabi-nabi lain tidak membawa Islam. Itu hujah orang-orang Kristian, hujah orang-orang Yahudi. Ya kan? Mereka mengatakan Islam itu datang terakhir. Yang datang adalah Yahudi dulu, kemudian Kristian. Mereka berhujah begitu. Para ulama berpendapat bahawa puasa pun diwajibkan kepada kaum Nasrani. Ya. Puasa pun, kewajipan berpuasa itu tadi ya, ada pada kaum Nasrani. Bukan kaum Nasrani sebenarnya, Bani Israel. Jadi kita lebih tepat kita pakai Bani Israel. Ya, kerana Nasrani itu satu idealisme sesat, idealisme yang menyeleweng daripada Nabi Rasul. Begitu. Jadi dhabit ya, para ulama berpendapat bahawa puasa pun diwajibkan kepada kaum Bani Israel. Jadi Bani Israel itu terpecah menjadi dua. Ada pendapat lain mengatakan terpecah menjadi 3 agama, 3 idealisme. Adapun akidahnya berpecah kepada 72. Ya kan? Anna Bani Israel tafarraqat ba'da Musa. 73 juga kan? Tafarraqat ba'da Musa 73 firqatan. 73 juga. Itu dari sudut akidah. Tapi dari sudut agama, yang kita sebut dengan agama, ya, terpecah menjadi 2 Bani Israel. Satu Yahudi, satu Nasara. Dan kedua-duanya adalah menyeleweng atau bercanggah dengan Nabi Rasul yang diutuskan di kalangan mereka. Okey. Mereka ada kalanya berpuasa. Mereka Nasrani. Ada kalanya berpuasa pada musim panas atau pada musim dingin. Nah, itu bagi orang negara 4 musim memang begitulah. Musim panas ataupun musim dingin. Selalunya puasa jatuh pada musim panas. Ya, kalau di sebelah timur tengah sana, bulan puasa jatuh pada musim panas. Nah, berpuasa sampai 16 jam, 17 jam satu hari. Hal ini sangat menyusahkan mereka ketika mereka sedang berpergian. Nah, jadi kalau puasa itu jatuh pada musim panas, ya kan, ataupun pada musim dingin, nah ini sangat menyusahkan mereka ketika mereka sedang berpergian. Berpergian musafir, dan dalam keadaan kehidupan mereka sehari-hari. Bahkan kehidupan sehari-hari pun jadi payah juga kepada mereka. Walid mula-mula sampai ke India, ke Pakistan sana. Nah, sampai India musim panas. Bulan puasa, sekejap masuk puasa, panas. Berapa jam? 16 jam kah? Kalau tak salah Walid puasa. Kali pertama kena puasa 16 jam. Macam mau pengsan lah, tahu kah? Okey. Lalu para pemimpin mereka bermusyawarah. Lalu para pemimpin
mereka Nasrani, ya kita sedang bercakap tentang Nasrani, ya. Para pemimpin mereka, pemimpin kalau istilah Al-Quran disebut ruhbah, ya, ruhbah, rahib, itu istilahnya, kan? Ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum, itu bunyinya. Allah menyebut begitu. Ya, jadi para pemimpin mereka, orang-orang Nasrani ketika itu disebut sebagai rahib. Jadi pemimpin ay rahib. Mereka bermusyawarah untuk menjadikan puasa mereka di antara musim panas dan musim dingin. Yaitu pada musim menuai. Nah, ini berkaitan dengan berkaitan dengan geografi orang-orang Timur Tengah. Kemudian mereka menambah waktu puasanya selama 10 hari. Kemudian orang-orang Nasrani menambahkan puasa mereka 10 hari lagi. Nah, menjadikannya berapa? Menjadikannya 40 hari. Kemudian mereka menambah waktu puasanya selama 10 hari. Namun raja mereka merasa keberatan. Lantas Allah Subhanahu wa taala mengharuskan menambah puasa mereka selama seminggu. Nah, kemudian syariat Nabi Allah Musa, Nabi Allah Isa ketika itu, ya, Allah Subhanahu wa taala memendekkannya, menjadikannya seminggu saja, bukan 10 hari. Lantas Allah Subhanahu wa taala mengharuskan menambah puasa mereka selama seminggu. Ketika raja itu mati lalu diganti oleh raja yang baru, ia berkata kepada rakyatnya, sempurnakan puasa kalian selama 50 hari. Nah, jadi artinya apa? Artinya mereka yang merubah-rubah syariat Allah Subhanahu wa taala. Nah, yang penting bukan kita melihat dari sudut itu, kita mau melihat dari sudut bahawa mereka umat-umat terdahulu juga berpuasa. Nah, itu. Lalu mereka ditimpa musibah. Nah, kerana mereka mengubah-ngubah syariat Allah Subhanahu wa taala sesuka hati, lalu mereka ditimpa musibah, ya, yang menyebabkan matinya binatang ternak. Raja itu berkata lagi, tambahkan puasa 10 hari lagi, menjadikan 60 hari berpuasa di dalam agama Nasrani. Pada suatu ketika, ya, pada suatu ketika. Bukan sekarang. Sekarang umat Nasrani tidak puasa lagi. Diceritakan setelah itu mereka menambahnya 10 hari lagi. Dengan perintah sang raja, mereka menambahkan puasa menjadi 10, tambah 10 hari lagi, menjadikannya 60 hari. Dikisahkan, ada satu cerita. Satu kisah. Dikisahkan pula bahawa tidak berlalu setiap umat kecuali mereka diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan. Jadi ada juga penceritaan, ada juga kisah, ya, ada juga periwayatan yang mengkhabarkan bahawa setiap umat diwajibkan puasa bulan Ramadan. Nah, apabila menyebut setiap umat, nah itu yang mewakili umat itu adalah Nabi Rasul, betul? Ya kan? Yang mewakili umat itu adalah Nabi Rasul. Maka disebut umat Nabi Muhammad, umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, umat Nabi Ibrahim, umat. Nah, ada yang mewakili, ada Nabi Rasul yang mewakilinya. Jadi setiap umat yang diwakili oleh Nabi Rasul itu, artinya yang beriman kepada Allah, sama ada fitrah, sama ada Hanif ataupun Islam, gitu kan? Mereka diwajibkan berpuasa pada bulan Ramadan. Hanya sahaja mereka yang mensia-siakannya. Tetapi umat-umat pada ketika itu, mereka mensia-siakan kewajipan berpuasa pada bulan Ramadan. Ini termasuk apa, ya? Termasuk merubah dan sebagainya. Mereka bukan saja mensia-siakan, bahkan mereka merubah syariat Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan sesuai dengan keadaan mereka, sesuai dengan keinginan mereka. Nah, itu sebabnya kenapa bulan Ramadan itu kekal kepada umat Islam saja.
tidak kekal kepada umat yang lain atas dasar mereka menyeleweng. Al-Baghawi, nah ini salah seorang ulama tafsir dan hadis. Al-Baghawi mengatakan bahawa Rasulullah SAW berasal daripada kata Ramadan. Al-Baghawi mengatakan bahawa Ramadan berasal daripada kata Ramadan yang berarti panas. Ramadan artinya panas. Hal itu kerana mereka berpuasa pada musim panas. Kebiasaan orang Arab adalah menamai bulan-bulannya bersesuaian dengan keadaan yang sedang mereka alami. Nah, itu memang caranya orang-orang Arab. Macam orang Melayu, macam orang kita jugalah. Kalau beranak itu di bawah pokok tanjung, maka dinamakan tanjung. Beranak di bawah pokok melur, dinamakan melur. Nah, begitulah. Ya kan? Jadi setiap menamakan bulan itu berdasarkan kepada keadaan mereka. Maka Ramadan daripada perkataan Ramadan berarti panas. Nah, karena kebiasaan mereka berpuasa pada musim panas. Oleh kerana itu, Ramadan dinamai demikian. Karena bulan itu membakar dosa. Jadi mereka menyebutnya Ramadan. Karena bulan itu merujuk kepada ketika mereka berpuasa itu sebagai membakar dosa. Nah, itu ada fahaman macam itu. Berpuasa diwajibkan pada tahun kedua hijrah. Nah, adapun kita umat Islam, ya, berpuasa diwajibkan pada tahun kedua hijrah. Tahun kedua hijrahnya Nabi SAW daripada Makkah ke Madinah. Ya. Jadi Nabi berhijrah daripada Makkah ke Madinah pada usianya 53 tahun, betul? Ya, 53 tahun. Ya, Nabi berhijrah daripada Makkah ke Madinah pada usia 53 tahun, betul? Nah, jadi 54-55. Ketika umur Nabi 55 tahun, maka turunlah ayat kutiba alaikumusiyam yang kita baca tadi, ya, sebagai kewajipan berpuasa. Turunlah ayat itu. Jadi sebelum turun ayat itu, puasa menjadi amalan ahli kitab. Para ahli kitab masih mengamalkan puasa. Dalam arti kata yang lain, para ahli kitab yang berpegang teguh dengan kitab, dan mereka mengikut ajaran Nabi Allah Isa alaihissalatu wassalam. Nah, begitu. Jadi berpuasa diwajibkan pada tahun kedua hijrah pada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bertepatan dengan waktu diwajibkannya berjihad bagi kaum muslimin. Ya. Jadi ayat kalau ikut dari segi dalil Al-Quran, dua dalil turun serentak kata setengah ulama. Satu berkaitan dengan puasa, lagi satu berkaitan dengan jihad. Nah, itu. Bertepatan dengan waktu diwajibkannya berjihad bagi kaum muslim. Mengenai keutamaan bulan Ramadan, ia banyak dikemukakan dalam hadis-hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, adapun berkaitan dengan keutamaan ataupun kelebihan bulan Ramadan, nah, banyak ditemukan di dalam hadis-hadis Nabi. Ya, karena Al-Quran itu secara umum saja sifatnya. Ya, jadi banyak di dalam hadis-hadis Nabi. Jadi antaranya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika datang malam pertama bulan Ramadan, dibukalah pintu-pintu syurga dan ditutup pintu-pintu neraka. Ini hadis Nabi, ya. Lalu Allah Subhanahu wa taala memerintahkan malaikat untuk menyampaikan seruan. Wahai orang-orang yang mencari kebaikan,
menghadaplah pada malam ini. Ya. Menghadaplah, nah artinya menghadap itu terjemahan daripada tawajjuh, betul? Tawajjuh itu antara lain maknanya fokus, betul? Jadi malaikat menyeru, ya, para malaikat menyeru, wahai orang-orang yang mencari kebaikan. Siapapun yang mencari kebaikan, menghadaplah pada malam ini, fokuslah pada malam ini, yaitu pada malam Ramadan pertama. Kemudian malaikat masih lagi seruan malaikat ini. Hai orang-orang yang melakukan kejahatan, hentikanlah perbuatan kalian. Nah, ini seruan para malaikat. Siapa yang meminta ampun akan diampuni dosa-dosanya. Nah, masuk saja malam Ramadan, ya kan? Siapa yang meminta ampun, maka diampuni dosa-dosanya. Siapa yang meminta akan dikabulkan permintaannya. Siapa yang bertaubat akan diterima taubatnya. Begitulah setiap malam sampai terbit fajar. Begitulah setiap malam Ramadan sampai terbit fajar. Nah, ini berarti fokus untuk kita bertaubat, minta ampun dan sebagainya lagi, ya, ialah pada malam Ramadan. Jadi kalau dibincangkan secara ilmiah, malam Ramadan itu lebih berkah daripada siangnya, walaupun siangnya itu berpuasa. Ya kan? Nah, itu. Lalu pada malam Aidilfitri, nah, selesai sebulan berpuasa seperti mana diwajibkan. Lalu pada malam Aidilfitri, kata Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala membebaskan ribuan hamba-hambanya yang seharusnya mendapat azab. Berkahnya Ramadan itu, berkahnya bulan Ramadan, berkahnya malam-malam Ramadan itu, masuk saja Aidilfitri, Allah Subhanahu Wa Taala membebaskan ribuan hamba-hambanya yang seharusnya mendapat azab. Masya Allah, Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah. Moga-moga kita termasuk di dalam ribuan orang itu yang terbebas. Nah, ini antara hadis Nabi SAW pada menunjukkan kelebihan Ramadan. Kemudian kata musannif Salman Al-Farisi radhiyallahu taala anhu, juga sahabat Nabi, berkata bahawa Rasulullah SAW berkhutbah pada akhir bulan Sya'ban. Ya, pada akhir bulan Sya'ban baginda Nabi SAW berkhutbah, menyampaikan khutbah. Nah, apa kata Nabi SAW? Katanya, wahai umat manusia, telah datang bulan agung kepada kalian. Telah datang bulan agung. Jadi istilahnya bulan agung itu artinya bulan yang penuh kebesaran. Ya. Bulan agung artinya bulan yang penuh kebesaran kepada kalian. Di dalamnya terdapat Lailatul Qadar, di mana bulan agung yang datang kepada kalian itu terdapat Lailatul Qadar. Ya, Lailatul Qadar ataupun disebut sebagai malam Qadar. Yang nilainya, nilai malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, ini sama saja dengan apa yang disebut di dalam Al-Quran itu kan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Jadi ada dalam bulan Ramadan yang berkah itu, bulan agung itu ada satu malam yang nilainya lebih baik daripada 1000 bulan. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan puasa pada bulan itu sebagai kewajiban. Jadi pada bulan Ramadan itu, Allah Subhanahu Wa Taala, kata Nabi, Allah menjadikan puasa sebagai kewajiban. Dan menganjurkan mendirikan solat pada malam harinya. Mendirikan solat yang secara fiqahnya disebut solat tarawih. Barang siapa yang berbuat demikian. Nah, siapa yang berbuat demikian, ya, artinya apa? Artinya berpuasa pada siang harinya, mendirikan solat tarawih pada malamnya.
Ya. Barang siapa yang berbuat kebaikan akan dinilai seperti orang yang melaksanakan ibadat wajib. Barang siapa yang berbuat kebaikan pada bulan Ramadan, ya, pada bulan Ramadan siang dan malamnya, akan dinilai, kata Nabi, akan dinilai seperti orang yang melaksanakan ibadah wajib. Ya, karena ibadah wajib itu nilainya besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, ibadah wajib itu nilainya besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, bolehkah kau gambarkan rantau? Nilai besar di sisi Allah dengan ibadah wajib itu apa? Kau punya faham lah. Yang boleh dilihat sebagai ini adalah sesuatu yang sangat bernilai ataupun bernilai besar. Itu termasuk logik dan rasional itu. Hah? Iyalah. Bukan ibadah wajib, kebaikan. Hadis Nabi menyebut apa ya? Hadis Nabi menyebut barang siapa yang berbuat kebaikan akan dinilai seperti orang yang melaksanakan ibadah wajib. Jadi pemahaman itu penting. Kau buat kebaikan apapun, kebaikan menurut Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul, kebaikan apapun, maka nilai kebaikan yang kau lakukan itu seperti mana kau melakukan ibadah wajib. Jadi persoalannya sekarang ialah dari sudut mana kau melihat nilai ibadah wajib itu. Itu maksud balik. Bagus. Ya, itu. Jadi nilaiannya berada di ikatan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ikatan itu yang bernilai betul. Ya, manusia dengan manusia pun sama saja. Ikatan itu yang bernilai. Kan? Paham Azrin? Ketika Azrin ada ikatan dengan tijah. Tijah yang depan rumah dia ada pokok macang tu. Tijah tu lah Azrin. Ya kan? Ada ikatan dengan tijah. Ketika itu tijah menjadi sangat bernilai untuk Azrin, betul? Tijah beritahu kata abang nyamuk banyak, isu Azrin kelang kabut dah. Tubik ku banding ke gerik mu cari kelambu. Betul contoh. Contoh tu faham kan? Jadi samalah. Apa sebenarnya yang menjadi bernilai? Mungkin Azrin akan kata tijah sangat bernilai kepada aku. Mungkin Azrin akan begitu. Tapi hakikat bernilainya tijah itu adalah hubungan itu tadi. Betul? Ya, sama saja kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nilainya terletak pada hubungan, nilainya terletak pada ikatan. Jelas ya? Itu nilai. Jadi sampai-sampai apabila kita terikat, kita mengikat diri kita dengan Allah, dengan perintah Allah Subhanahu Wa Taala, ya, maka apapun kebaikan yang kita lakukan dinilai di sisi Allah SWT seperti amal-amal, seperti perintah-perintah yang wajib. Masya-Allah, tabarakallah. Kemudian katanya, barang siapa yang melaksanakan ibadat wajib, kata Nabi ya, barang siapa yang melaksanakan ibadat wajib akan dinilai seperti orang yang melaksanakan 70 kali ibadat wajib di luar bulan Ramadan. Masya Allah. Tadi orang yang melaksanakan kebaikan, orang yang berbuat kebaikan, nilainya seperti ibadah wajib. Nah, sekarang orang yang melakukan ibadah wajib akan dinilai seperti orang yang melaksanakan 70 kali 70 kali ibadat wajib di luar bulan Ramadan. Nah, kalau sembahyang 70 kali sembahyang. Ya kan? Kalau puasa 70 kali puasa. Begitulah. Nilaian di sisi Allah SWT. Lagi apa? Bulan Ramadan adalah bulan kesabaran. Nah, demikian tutur Nabi SAW. Bulan Ramadan adalah bulan kesabaran.
Syekh kami mengatakan bulan Ramadan adalah bulan mengajarkan kita kesabaran. Jadi Walid lebih senang berpegang dengan pemaknaan mengajarkan kita kesabaran. Walaupun umumnya itu adalah kesabaran, tetapi kalau tidak diajar kepada diri kita kesabaran, kita pun tidak tahu mau sabar. Mau sabar macam mana? Begitu. Okey. Balasan atas kesabaran adalah syurga. Nanti balasan atas kesabaran itu adalah syurga. Bulan Ramadan adalah bulan bertambahnya rezeki orang mukmin. Bulan Ramadan adalah bulan bertambahnya rezeki orang mukmin. Barang siapa memberi makan orang yang berbuka, ia mendapat pahala seperti orang yang memerdekakan budak dan diampuni dosa-dosanya. Barang siapa yang memberi makan orang yang berbuka, ia mendapat pahala seperti memerdekakan budak ai hamba. Ya, terjemahan disebut budak. Dan teksnya disebut hamba. Ya, seperti memerdekakan hamba. Ya, kerana apa? Kerana kelebihan memerdekakan hamba ini, kata Nabi SAW dalam hadis-hadis sahih, seperti mana orang yang memerdekakan hamba, kelebihannya seperti mana orang yang mati orang yang mati syahid di dalam jihad sabilillah. Ya. Jadi tidak ada kematian yang lebih tinggi nilainya melainkan mati syahid. Itu. Okey. Demikian sabda Nabi SAW. Ada lagi lanjutan. Lalu baginda ditanya, selepas daripada menyampaikan khutbah pada akhir bulan Sya'ban seperti mana yang kita bacakan tadi, lalu baginda ditanya. Berarti ada para sahabat yang bertanya langsung kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, bagaimana jika kami tidak mempunyai sesuatu untuk diberikan kepada orang yang berbuka? Nah, sahabat ini dia excited, tahu tak? Sahabat ini dia cenderung, dia cukup cenderung untuk melakukan apa saja yang disampaikan oleh Nabi SAW. Itu menjadi apa? Menjadi perangai, menjadi sikap para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Sahabat bukan lelaki, perempuan pun ada juga kan, disebut sebagai sahabat. Ummul Mukminin Aisyah disebut sebagai sahabat. Ummus Salamah disebut sebagai sahabat. Asma binti Abu Bakar disebut sebagai sahabat. Dan banyak lagi wanita-wanita pada ketika itu yang diklasifikasikan sebagai sahabat kepada baginda Nabi SAW. Ya, dalam ranking suhbah kepada baginda Nabi SAW, sahabat lebih tinggi kedudukannya daripada bapa mertua sendiri. Jadi Sayyidina Abu Bakar itu adalah bapa mertuanya Nabi SAW. Bapa mertua atau bapa mertua? Liza faham bapa mertua, Liza? Faham tak? Beda faham bapa mertua? Jumpa ada bapa mertua? Oh, tak jumpa lagi? Tak jumpa lagi, tak faham. Tak jumpa lagi, kita mengaji dulu dah. Jadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu adalah bapa mertuanya kepada baginda Nabi SAW. Jadi di antara kedudukan sebagai bapa mertua dengan sahabat, maka para ulama sepakat mengatakan sahabat itu lebih mulia daripada kedudukan bapa mertua di sisi Nabi SAW. Maka sebab itu Sayyidina Abu Bakar dijolokkan dengan sahabat. Jarang dalam periwayatan menyebut bapa mertua Nabi jarang. Bukan jarang, bahkan tidak ada. Okey. Jadi apabila sahabat-sahabat baginda Nabi SAW begitu cenderung mendengar khutbah ya, dan pesanan baginda Nabi SAW berkaitan dengan kelebihan bulan Ramadan, termasuklah kelebihan memberi makan orang yang berbuka. Jadi para sahabat terus saja tanya kepada Nabi SAW. Kata mereka, ya Rasulullah, bagaimana jika kami tidak mempunyai sesuatu untuk diberikan kepada orang yang berbuka? Ini satu hal yang memang berlaku kepada para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Ya, ada ketikanya mereka tidak memiliki apapun. Ya, pernah dalam satu hadis, dalam satu riwayat, baginda Nabi SAW sendiri pun tidak ada apa mau dimakan untuk berbuka puasa. Ya, dikatakan bahawa Madinah mengalami kemarau yang panjang. Sampai-sampai pada musim tersebut kurma tidak jadi. Kurma tidak ada,
Dan stok kurma pun habis. Stok makanan pun habis. Nah, berarti masyarakat di Madinah pada ketika itu tidak ada bekalan makanan. Sedangkan berlaku bulan puasa. Nah, itu ujiannya. Dalam rentetan hadis baginda Nabi SAW mengatakan Allah menguji kita pada bulan ini. Jadi baginda Rasulullah SAW ketika ada orang membawa kurma kepadanya beberapa biji saja untuk berbuka. Tapi baginda Nabi SAW bawa buah kurma beberapa biji itu, cari siapa yang dia temui untuk diberikan berbuka puasa. Ya, diriwayatkan begitu. Fahamkah? Jadi Nabi sendiri pun nak bagi makanan untuk orang berbuka, walaupun dengan kurma. Kan? Padahal dia pun dapat beberapa biji kurma saja. Begitu keadaannya. Dan sifat Nabi itu kemudiannya ditiru oleh para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Maka berlaku kepada Sayyidina Abu Bakar, berlaku kepada Sayyidina Umar, berlaku kepada Sayyidina Utsman, berlaku kepada seluruh para sahabat Nabi yang sampai-sampai mereka ini mau buka puasa saja pergi ketuk pintu, kau ada mau makan tak? Kau ada makanan tak? Kau ada makanan tak? Sampai begitu. Kan? Di kalangan para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in. Yang akhirnya fasa-fasa ujian itu selesai, tahun kemudiannya mereka mewah dengan makanan. Tapi amalan itu tetap saja mereka teruskan. Ya. Cari orang untuk diberikan makanan untuk berbuka. Mereka teruskan. Okey, jadi sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, bagaimana jika kami tidak mempunyai sesuatu untuk diberikan kepada orang yang berbuka? Jawab Nabi, Allah Subhanahu wa taala hanya akan memberikan pahala kepada orang yang memberi makan kepada orang yang berbuka. Ya. Nabi menjawab, Allah Subhanahu wa taala hanya akan memberi pahala katanya. Ini terjemahan, pahala ini sebenarnya terjemahan. Kalau Walid menterjemahkannya, Walid tidak terjemah pahala, Walid terjemahkan dengan kebajikan. Ya. Sebab kebanyakan teks Melayu diterjemahkan dengan pahala. Perkataannya adalah sawab. Sawabun Melayu diterjemahkan kepada Melayu artinya pahala. Ya, tapi kalau ditafsirkan artinya kebajikan. Ya. Allah Subhanahu wa taala hanya akan memberikan pahala ai kebajikan kepada orang memberi makan kepada orang yang berbuka. Susu yang diminum atau buah kurma yang dimakan oleh orang yang berbuka adalah penghapus dosa pemberinya. Begitu. Kita memberi orang makanan untuk berbuka puasa. Jadi makanan itu menjadi penghapus dosa pemberinya. Masya Allah. Tabarakallah. Allah Subhanahu wa taala akan memberinya minum dari telaganya. Sehingga ia tidak akan merasa haus untuk selama-lamanya. Ya. Nanti di hari akhirat Allah Subhanahu wa taala akan memberinya minum dari telaganya. Telaga Allah. Ada yang mengatakan telaga Allah itulah telaga Nabi. Telaga Nabi itu telaga Allah. Namanya Al-Kawthar. Maka datanglah ayat Inna a'tainakal kawthar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Ya. Nah itu. Sehingga di mana apabila diberinya minum daripada air telaga Al-Kawthar itu. Sehingga ia tidak akan merasa haus untuk selama-lamanya. Masya Allah. Tabarakallah. Ia akan mendapatkan pahala orang yang berbuka itu. Nah, selain daripada menghapuskan dosa sang pemberi makanan untuk orang berbuka, ya, dia juga akan mendapat pahala orang yang berbuka itu. Pahala orang yang berbuka itu, pahala orang berpuasa itu dan berbuka dengan makanan yang diberikannya itu tanpa mengurangi pahala orang itu, tanpa mengurangi pahala orang yang memberikan itu sedikit pun. Masya Allah. Nah, ini berkaitan dengan kita memberi makan orang berbuka puasa. Nah, tidak mengurangi pahala orang yang berpuasa dan mendapat kelebihan kepada kita yang memberikan. Bulan Ramadan adalah bulan yang permulaannya adalah rahmat. Nah, ini hadis yang selalu dibaca. Bulan Ramadan adalah bulan yang permulaannya adalah rahmat.
pertengahannya adalah ampunan, dan penghabisannya adalah pembebasan daripada api neraka. Barang siapa yang dapat meringankan barang bawaannya dengan bersedekah. Ini kata Nabi ya, lanjutan. Barang siapa yang dapat meringankan barang bawaannya dengan bersedekah. Meringankan barang bawaan. Nah, maksudnya apa yang dia miliki. Barang bawaan artinya apa yang dia ada, apa yang dia miliki. Dengan bersedekah, Allah Subhanahu wa taala akan membebaskannya dari api neraka. Perbanyakkanlah 4 hal. Nah, ini pesan Nabi langsung berdasarkan hadis ini ya. Perbanyakkanlah 4 hal dalam bulan ini, air Ramadan. Yaitu memohon keredaan Tuhan. Pertama, tabit pertama memohon keredaan Tuhan dan syurga. Memohon keredaan Tuhan dan syurga. Maka ada hadisnya yang diajar oleh baginda Nabi SAW kepada Aisyah Ummul Mukminin radhiyallahu taala anha. Ketika Sayyidina Aisyah bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, sekiranya aku berada di dalam bulan Ramadan, apa yang aku perlu baca? Ya kan? Apa yang aku perlu minta kepada Allah?" Maka baginda Nabi SAW mengajarkan Ummul Aisyah dua doa. Ya, satu di awal Ramadan, satu di hujung Ramadan. Awal Ramadannya ialah raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Akhir Ramadan diajar oleh baginda Nabi SAW kepada Ummul Mukminin Aisyah apa? Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Kedua-duanya warad dalam hadis sahih. Ya kan? Nah, awal Ramadan itu baginda Nabi mengajarkan kepada Ummul Mukminin itu, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Akhir Ramadan, Sayyidina Aisyah tanya lagi, apa yang aku perlu buat ini? Ya kan? Maka Ummul Mukminin dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itulah doanya. Ya. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar. Nah, itulah dia. Perbanyakkan 4 hal dalam bulan ini air Ramadan ya. Yaitu memohon keredaan Tuhan dan syurga. Yang kedua, memohon perlindungan daripada murka Tuhan dan neraka. Memohon perlindungan daripada murka Tuhan dan neraka. Berarti 4 sudah itu. Satu, memohon keredaan Tuhan dan syurga yang kedua. Yang ketiganya memohon perlindungan Tuhan dari murka. Memohon perlindungan dari murka Tuhan itu yang ketiga. Dan neraka itu yang keempat. Jawab Rasulullah SAW ya. Baginda Nabi SAW bersabda, sabda Nabi tadi yang kita baca itulah jawapan baginda Nabi kepada soalan yang ditanya oleh para sahabat berkaitan dengan jika kami tidak mempunyai sesuatu apapun untuk diberikan kepada orang berbuka ya, untuk orang makan berbuka. Nah, itulah jawab baginda Nabi. Masya-Allah. Rasulullah SAW bersabda, lagi sabda Nabi SAW. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan keadaan beriman, ya, berpuasa pada bulan Ramadan dengan keadaan beriman. Yang disebut imanan. Ada yang menafsirkan berpuasa pada Ramadan dengan penuh keimanan. Ya, bukan dengan keadaan beriman. Disebutkan imanan itu dengan makna penuh keimanan. Penuh keimanan artinya penuh keyakinan. Ya, karena keimanan itu pada sisi lain disebut keyakinan, betul kan? Jadi orang-orang yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keyakinan dan mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, di samping mengharapkan keredaan Allah Subhanahu wa taala, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan yang akan datang. Hadis ini sahih. Bukhari meriwayatkan, Muslim meriwayatkan. Man shama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambin wa ma ta'akhkhar. Itu hadisnya. Barang siapa yang berpuasa pada bulan Ramadan
dengan penuh keimanan, keyakinan, dan mengharapkan keridhaan Allah SWT, diampuni dosa-dosanya yang telah lalu dan yang akan datang. Jadi artinya bulan Ramadan itu betul lah disebut sebagai bulan keampunan, ya. Bulan keampunan. Selanjutnya beliau bersabda, lagi didatangkan hadis Nabi. Setiap amal anak Adam adalah untuknya kecuali puasa. Setiap amal anak Adam, apapun yang anak Adam disebut Bani Adam, keturunan Adam, manusia maknanya itu. Ya, maknanya manusia. Setiap amal yang dilakukan oleh manusia adalah untuknya. Jadi kau buat apapun sebenarnya untukmu sendiri. Kau buat baik untukmu sendiri. Kau buat jahat pun untukmu sendiri. Kau buat apapun untukmu sendiri. Okey. Kecuali puasa. Nah, adapun puasa itu untukku, kata Allah. Puasa adalah ibadah yang dikhususkan untukku, kata Allah. Ya. Dan akulah yang akan membalasnya. Jadi amal-amal lain semua untuk kita sendiri. Apa maksud untuk kita sendiri? Memberi kebaikan kepada kita. Memberi kelebihan kepada kita. Ya kan? Solat. Nah, itu memberi kebaikan kepada kita. Memberi kelebihan kepada kita. Apa lagi? Nah, baca Quran ke, zikir ke, belajar ke apa, semuanya memberi kebaikan kepada kita. Tetapi puasa, ya, puasa itu disebut apa? Bukan cerita memberi kebaikan. Puasa itu adalah dikhususkan untuk Allah. Maka dikatakan bahawa kita berpuasa itu kerana Allah. Begitu. Dan akulah yang akan membalasnya. Dan Allah SWT lah yang akan membalas. Ya, yang namanya kebajikan bagi orang-orang yang berpuasa. Masya Allah. Ini berkaitan Ramadan. Demikian pula baginda pernah bersabda, lagi didatangkan sabda Nabi. Umatku diberi 5 hal pada bulan Ramadan. Umatku berarti umat Nabi Muhammad SAW, kerana baginda Nabi yang bersabda. Umatku diberi 5 hal pada bulan Ramadan. Hal yang tidak diberikan kepada umat sebelum mereka. Di mana 5 hal ini tidak diberikan kepada umat sebelum daripada umat Nabi Muhammad SAW. Yaitu pertama, bau mulut orang yang berpuasa. Di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, baunya lebih harum daripada minyak wangi. Itu yang pertama. Di sisi Allah. Yang kedua, mereka dimintakan ampun oleh para malaikat. Mereka dimintakan ampun oleh para malaikat sampai mereka berbuka. Jadi sepanjang berpuasa itu malaikat meminta ampun saja. Ya kan? Jadi sepanjang berpuasa, puasa secara fiqh, puasa secara agama, ya kan? Puasa secara agama. Puasa yang membabitkan iman, Islam dan ihsan. Bukan puasa secara fiqh saja. Puasa secara fiqh saja kau tahan makan dengan minum saja. Ya kan? Sampai waktu berbuka baru kau makan. Mau datang berbuka saja kau makan sampai perut jadi macam biawak. Nah, itu berarti puasa secara fiqh, ya. Kan? Tapi secara agama yang menyeluruh tidak betul. Begitu. Okey. Mereka dimintakan ampun oleh para malaikat sampai mereka berbuka. Sekiranya mereka berpuasa secara agama. Ya. Benar yakinnya, benar fiqhnya, benar imannya, benar akidahnya, benar ibadahnya, benar adabnya. Itu yang kedua. Yang ketiganya, mereka dilindungi dari godaan syaitan. Yang ketiganya, mereka dilindungi dari godaan syaitan. Habis tergoda juga macam mana? Kan? Puasa tapi tergoda juga. Nah, itu kerana diri itu sudah jadi syaitan. Kan? Diri kita sudah jadi syaitan. Berarti rohaniah kita sudah dipengaruhi oleh iblis. Jasmaniah kita pun sudah dipengaruhi oleh iblis sampai-sampai kita jadi manusia syaitan. Ya, kerana jin pun ada jin syaitan. Manusia pun ada manusia syaitan. Berdasarkan kepada firman Allah SWT dalam surah An-Nas.
Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi jin dengan manusia yang sudah terpedaya dengan iblis, nah itu dipanggil jin syaitan, manusia syaitan. Nah, apabila elemen-elemen syaitan itu sudah ada di dalam diri kita, datanglah bulan Ramadan pun tetap saja dia mau jadi syaitan. Itulah. Okey, yang ketiga. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala menghiasi syurganya. Yang keempat, Allah Subhanahu wa taala menghiasi syurganya dengan berfirman, engkau akan diwarisi oleh hamba-hambaku yang soleh. Allah berfirman kepada syurga, wahai syurga, engkau akan diwarisi, ya, ditempati oleh hamba-hambaku yang soleh. Allah berfirman, Allah berpesan kepada syurga. Dan yang kelimanya, mereka akan diampuni pada malam terakhir bulan Ramadan. Mereka akan diampuni, nah dalam redaksi lain, diampuni seluruh dosanya. Ya. Mereka akan diampuni dalam redaksi hadis lainnya, seluruh dosanya pada malam terakhir bulan Ramadan. Ini bermaksud kalau malam pertama sampai malam akhir Ramadan itu, dia berpuasa secara agama. Ya, bukan berpuasa secara fiqh saja, tapi berpuasa secara akidah, secara ibadah yang sempurna, secara adab yang sempurna. Nah, mereka akan diampuni pada malam akhir bulan Ramadan. Berarti habis bulan Ramadan, esok masuk Syawal, seperti mana kita baca hadis Nabi SAW tadi, ya, masuknya Aidil Fitri, maka terampunlah seluruh dosa mereka. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Ini cerita besar ini. Cerita keampunan dosa jangan dianggap remeh, jangan dianggap kecil. Ya, sama saja. Tentang dosa itu pun tidak boleh dianggap remeh. Ya, Walid mengingatkan diri Walid dan kita semua tentang dosa, janganlah kita menganggapnya remeh. Dosa kecil kah, dosa besar kah, kita jangan anggap remeh. Sebab apa? Sebab dosa ini dia tetap memberikan kesan, memberikan implikasi, memberikan kesan kepada rohaniah kita khususnya dan jasmaniah kita amnya. Dia tetap bagi kesan. Ya. Salah satunya apa? Malas untuk buat ibadat. Rasa malas saja nak sembahyang, malas nak itu, malas nak ini, malas saja. Termasuklah malas nak mengaji. Sama lah. Kan? Malas nak mengajar pun sama juga. Tapi tak apalah sebab tak sihat. Okeylah. Dia tetap memberi kesan, ya. Yang penting kita faham dan kita sematkan di dalam akal kita, dalam fikiran kita, bahawa dosa ini tetap memberi kesan, memberi implikasi negatif lah kepada diri kita. Tetap ada kesan buruknya. Ya. Nah itu. Jadi Walid selalu muhasabah saja. Salah satunya ialah kita susah mau khusyuk dalam salat. Ya. Kerana ada komentar daripada para ulama, kenapa kita susah mau khusyuk dalam solat, padahal kita tahu kita sedang solat. Kita sedar kita sedang solat. Para ulama memberikan komentar, antaranya adalah kesan daripada dosa. Nah betul lah, kalau begitu betul lah. Ya. Nah, jadi berhati-hatilah. Okey. Lalu baginda ditanya. Nah, para sahabat terus-terus saja tanya baginda Nabi SAW. Ya Rasulullah, apakah malam itu malam Lailatul Qadar? Nah, berkaitan dengan ada satu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan, itu kan? Kemudian baginda Nabi SAW pun menyebut dalam hadis-hadisnya, dalam hadis-hadis yang warat kita baca tadi menyebut malamnya. Para sahabat pun bertanya, ya Rasulullah, apakah malam itu malam Lailatul Qadar? Bukan, kata Nabi SAW. Bukan malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ceritanya lain. Ya, kelebihannya lain. Seperti mana kita jumpa sudah tadi. Ya, kan? Tetapi setiap orang yang beramal akan disempurnakan pahalanya. Nah, bukan tentang malam Lailatul Qadar saja. Setiap malam sepanjang Ramadan itu, ya kan, terbuka kepada hamba-hambanya yang kita sebutkan tadi. Masya Allah. Ya kan? Berbanding
berbanding malam-malam lain lah, berbanding masa-masa lain, bulan-bulan lain, hari-hari lain. Demikian kelebihannya pada bulan Ramadan. Jadi tadi kita sebut apa ya? Kita sebut tentang kebaikan, betul kan? Ya, kita melakukan kebaikan pada bulan Ramadan itu, ya, apapun kebaikan, Allah Subhanahu wa taala menilaikannya seperti melakukan ibadat yang wajib, betul kan? Jadi kalau demikian kita menuntut ilmu dalam bulan Ramadan, kita mengaji dalam bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa taala menilaikan, ya, apa yang kita lakukan itu, kebaikan yang kita lakukan itu seperti melakukan yang wajib lah. Ya. Sedangkan menuntut ilmu itu sendiri wajib, cuma bezanya nanti ada fardu ain, ada fardu kifayah dan sebagainya, itu saja. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Nah, musannif mendatangkan kepada kita pada keseluruhannya adalah hadis-hadis baginda Nabi SAW, dan hadis-hadis ini adalah sahih menurut periwayatan para ulama kita ahli sunnah wal jamaah. Ya. Nanti Wahabi lain ceritanya pula tu. Okey, habis sudah topik itu, kita teruskan dengan topik baru lagi. Keutamaan Lailatul Qadar, sama saja keutamaan dengan makna kelebihan. Ya. Keutamaan dengan makna kelebihan. Apa kelebihannya Lailatul Qadar? Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala menyebutnya di dalam surah Al-Qadar itu sendiri. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu, malam Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Mana ada orang hidup sampai 1000 bulan? Ya, tinggi-tinggi 70 tahun, 60 tahun lebih, 70 tahun. Ada jugalah kadang-kadang 90, 100. Ya. Ini lebih baik daripada 1000 bulan. Dikatakan 1000 bulan itu sama dengan berapa? 12 kali berapa? 1000. Berapa tahun? 83 tahun. Kurang lebih 83 tahun kan? 83 tahun. Itu malam Lailatul Qadar itu, dia punya kelebihan lah. Tapi kita tengok apa yang disebut oleh musannif rahimahullah ta'ala. Katanya, Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Ibnu Abbas, namanya adalah Abdullah Ibnu Abbas. Bukan Abbas bapa saudara Nabi. Abbas itu adalah bapa saudara Nabi. Anak kepada Abdul Muttalib. Dan Abbas itu adalah abang kepada Abdullah. Ya, Abbas adalah abang kepada Abdullah. Bapa kepada Nabi. Ya. Jadi bapa Nabi, ayahnya baginda Nabi Muhammad SAW namanya Abdullah. Abdullah itu adalah adik kepada Abbas. Adik kepada Sayyidina Abbas. Begitu. Jadi anak kepada Sayyidina Abbas ini namanya Abdullah. Jadi dari sudut kekeluargaan, Abdullah ini adalah sepupu baginda Nabi SAW. Ya. Sama saja dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pun sepupu Nabi juga kan. Jadi Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma, kebanyakan teks-teks ilmu menyebut Ibnu Abbas saja. Mereka tidak menyebut Abdullah, ya, kecuali dalam periwayatan hadis. Nah, di sini musannif menyebut Ibnu Abbas saja. Kemudian tagline-nya radhiyallahu anhuma, berarti dua orang di situ. Anhuma. Kalau anhu itu seorang, anhuma itu dua. Nah, jadi siapa dua itu? Abdullah dan Abbas. Begitu. Meriwayatkan. Ini kategorinya sahabat dekat dengan Nabi, sahabat aqrabin bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bercerita bahawa baginda mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala tentang seorang lelaki Bani Israel yang berjihad di jalan Allah selama 1000 bulan tanpa henti. Baginda Nabi bercerita, ya. Baginda Nabi sendiri bercerita tentang beliau mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala
Dan wahyu itu berkaitan kisah seorang lelaki Bani Israel yang berjihad di jalan Allah SWT selama 1000 bulan tanpa henti. 1000 bulan tanpa henti. Rasulullah SAW sangat kagum, ya, sehingga baginda Nabi SAW apabila mendengar cerita itu, baginda Nabi sangat kagum. Lalu baginda berdoa, Tuhanku, Engkau telah menjadikan umatku orang-orang yang pendek usia dan sedikit amalan. Nah, Nabi berdoa begitu. Ya Allah, kerana kagumnya Nabi kepada siapa ya? Seorang lelaki Bani Israel yang dia berjihad di jalan Allah selama 1000 bulan tanpa henti. Begitu kagum Nabi SAW, ya. Pertama jihadnya, keduanya panjang masa, panjang waktunya sampai 1000 bulan. Begitu. Ya kan? Jadi Nabi pun berdoa kepada Allah SWT, Ya Tuhanku, Engkau telah menjadikan umatku orang yang pendek usia dan sedikit amalan. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memberi keutamaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam, Habibullah, kekasih Allah ini berdoa, seolah-olah macam Nabi rasa Nabi begitu sensitif dengan umatnya, begitu seolah-olahnya, kan. Kalau umat dahulu, umat sebelumnya sampai 1000 bulan dia boleh buat ibadat, boleh jihad dan sebagainya. Umatku ini mana sampai 1000 bulan, kan? Umur pun pendek, amalan pun sedikit. Nabi sampai begitu kasihnya kepada umat, Nabi sampai begitu sayangnya kepada umat, ya, menyedari umatnya pendek umur semuanya, menyedari umatnya amalan sedikit. Dia pun berdoa kepada Allah SWT. Demikian cintanya baginda Nabi kepada umat. Ya kan? Kita mau selawat satu hari 100 kali pun susah. Ya kan? Beda sehari selawat berapa kali? 10. 15. 100. 10. Kena lebih sikit beda. Mau tengok ni. Nabi punya sayang kamu. Beda. Liza. Semualah kita. Nabi punya sayang ke kita. Nabi bukan bisa tengok kita. 1500 tahun dulu ni Nabi tak bisa tengok kita lagi. Nabi sayang ke kita tu. Nabi minta siap dah ke Allah Subhanahu Wa Taala. Doa tu baca dah. Kita lagi. Nabi berdoa. Nabi kata ke Allah, Ya Allah, Engkau telah menjadikan umatku orang-orang yang pendek usia dan sedikit amalan. Dahlah umur pendek. Pendek usia artinya umur pendek. Amalan pula tak ada. Amalan pula sikit. Itu nak menunjukkan kata, Nabi begitu peka terhadap umat. Begitu kasih dia, begitu cinta dia kepada umat. Tapi yang namanya umat ni nak selawat 10 kali pun kira habis ting. Selawat juga tapi nak pergi segak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Segaklah wajahku. Merapung. Ya kan? Buah nak segak selawat. Lah ni duk terbit dia duk buat begitu. Selawat untuk segak. Macam-macam. Ingatlah Lina, Maria, Hajar selawat kepada Nabi SAW. Baginda Nabi begitu kasih kepada kita. Susah hati awal lagi. Kita yang tak susah hati. Okey, kemudian mendengarkan doa baginda Nabi SAW kekasihnya ini. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memberi keutamaan kelebihan kepada Rasulullah SAW dengan memberikan Lailatul Qadar. Jadi Allah memberikan Lailatul Qadar itu dikarenakan permintaan Nabi SAW merujuk kepada umur umatnya yang pendek, ya, usia umat yang pendek dan sedikit amalan. Itulah maknanya, ya kan? Jadi apabila Nabi memohon minta kepada Allah, Allah memberinya satu malam di dalam bulan Ramadan, ya, yang namanya Lailatul Qadar, yang nilai Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan
yang digunakan oleh lelaki Bani Israel itu yang berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Nah, Walid bila dengar macam ini semangat baliklah. Semangat balik mau apa ya? Mau qiyam 10 malam akhir. Begitulah sekarang. Nanti datang Ramadan, hancur. Kan? Nanti Ramadan datang kita baca lagi. Kita ambil semangat. Jadi kita qiyam mulai 10 malam akhir. Gitu kan? Kemudian kata musannif rahimahullah ta'ala, nama lelaki Bani Israel itu adalah Sam'un. Oh, Masya Allah, betul lah. Memang ada kisah ya. Mutawatir kisah ini. Kisah Sam'un namanya. Apa namanya? Sam'un bin Nafal, lupa. Seorang lelaki soleh di kalangan Bani Israel. Dalam Bani Israel. Ia berperang melawan kaum kafir selama 1000 bulan tanpa henti. Jadi dikatakan dia berjihad selama 1000 bulan. Nah, artinya dia berperang melawan kaum kafir selama 1000 bulan tanpa henti. Jadi dia sentiasa berada di dalam medan jihad saja. Ya kan? Hebat dia. Ia diberi kekuatan dan keberanian yang membuat musuh-musuhnya ketakutan. Dan antara kelebihan Sam'un ini, Allah memberikannya kekuatan dan keberanian yang membuat musuh-musuhnya ketakutan. Dengan nama Sam'un saja takut. Ya. Mau berperang dengan nama Sam'un saja, hilang semangat mau perang. Serah diri, suruh bunuh saja. Ya. Masya Allah. Lalu kaum kafir mendatangi isteri Sam'un. Jadi ini kisahnya. Orang-orang kafir mendatangi isteri Sam'un. Mereka memujuk istrinya bahawa mereka akan memberi hadiah perhiasan emas jika ia dapat mengikat suaminya. Jadi orang-orang kafir ini memujuk istrinya, mengumpan, memberikan menawarkan hadiah emas kepada istrinya. Jadi sebagai seorang perempuan, dia begitu tertariklah dengan emas, dengan perhiasan. Nah, tergoda dia. Ya kan? Nah, akhirnya menurut perkiraan mereka, Sam'un dapat ditangkap dengan mudah jika dalam keadaan terikat. Ketika Sam'un sedang tidur, secara diam-diam istrinya mengikat badan Sam'un dengan tali. Barangkali istrinya ini pun bodoh, campur tolol, tahu kah? Tamak dunia dan sebagainya. Nah, sebab itulah kita selalu bercakap, tamak dunia binasa, tamak dunia binasa, tamak dunia binasa. Nah, itulah dia. Jadi isteri Sam'un ini pun, dia pun tamak dunia barangkali. Ya kan, dia pun mengikat suaminya dengan tali. Namun ketika Sam'un bangun, dengan mudahnya ia dapat memutuskan tali-tali yang mengikat tubuhnya. Ini kuat dia. Kerana dia kuat. Dengan limpah rahmat dan izin Allah SWT, dia kuat. Maka layaklah dia berjihad di jalan Allah 1000 bulan. Masya Allah. Kita mana ada 1000 bulan. 1 tahun ada 12 bulan. 12 bulan kalau campur, fail semuanya kita. Tahu tak? Campur Ramadan pun fail. Kan? Orang Ramadan puasa rohaniah, puasa jasmaniah. Kita puasa jasmaniah, tahan makan, tahan minum saja. Mata tengok juga. Betul kan? Mulut mengumpat juga. Nah, mana sempurna puasa kita? Nah, itu contoh. Boleh sebut sebagai muhasabah. Okey. Lalu Sam'un pun bertanya kepada istrinya, apa maksudmu berbuat demikian kepadaku? Tanya Sam'un kepada istrinya. Aku hanya ingin menguji kekuatanmu, jawab istrinya pura-pura. Istrinya pun apabila terkejut, Sam'un boleh memutuskan tali dengan begitu mudah, memutuskan ikatannya begitu mudah. Ya kan? Dia terkejut itu, nah dia pun mengatakan bahawa dia saja menguji kekuatan suaminya Sam'un. Kaum kafir itu tidak putus asa. Lalu mereka memberi rantai kepada isteri Sam'un. Rantai besi. Ya. Orang-orang kafir tidak putus asa. Pujuk lagi isteri Sam'un. Lalu mereka memberi rantai besi kepada isteri Sam'un. Dan memerintahkannya agar mengikat suaminya dengan rantai itu.
Isteri Sam'un segera melaksanakannya kerana dia tamak dengan dunia. Ya kan? Karena dia tamak dengan dunia, dia syok dengan tawaran-tawaran dunia. Dia pun menerima rantai itu dan melaksanakannya. Namun, sebagaimana kejadian sebelumnya, dengan mudah Sam'un dapat memutuskan rantai besi yang mengikat tubuhnya. Masya Allah, ini kuat betul ini. Ini bukan kuat tongkat Ali, Azrin. Bukan. Bukan kuat Mak Jun Cak Tupai Jantan. Mak Jun Cak Wai Tabang, bukan. Ini kuat yang ditakdirkan oleh Allah kepada Sam'un. Okey, dengan mudah Sam'un dapat memutuskan rantai besi yang mengikat tubuhnya. Iblis mendatangi kaum kafir. Jadi, sang iblis musuh Allah dan musuh manusia. Musuh Allah dan musuh kita. Kita saja selalu lupa bahawa iblis itu musuh kita. Jangan berkawan baik saja dengan iblis. Okey. Iblis mendatangi kaum kafir lalu berkata kepada mereka agar memerintahkan isteri Sam'un untuk bertanya kepada suaminya di mana letaknya kelemahan, di mana letak kelemahannya. Jadi iblis memberitahu kepada orang-orang kafir supaya memujuk isteri Sam'un yang sememangnya sudah 2 kali melakukan helah ya untuk mengikat Sam'un. Nah, jadi iblis memberikan ideanya supaya istrinya sendiri bertanya kepada suaminya Sam'un di mana letak kelemahannya. Setelah dipujuk, Sam'un mengatakan kepada istrinya bahawa kelemahannya ada pada 8 jambul di kepalanya. 8 jambul. Jambul lah. Kita panggil, buku panggil jambul, kita panggil apa ya? Orang duk buat, selalu dia duk buat. Jalin-jalin rambut tu panggil apa? Jalin-jalin rambut panggil apa, Mak? Ada dia mau duk buat ekor-ekor tu. Dandan. 8 dandanan. Ya, kerana orang-orang pada ketika itu rambutnya panjang-panjang, tahu tak? Jadi didandan-dandan tersusun rapi saja. Maka Sam'un pun begitu. Jadi jambul di situ ai dandanan. Bolehkah bahasanya? Boleh kan? Jadi kepalanya, rambutnya itu ada 8 jambul di kepalanya, 8 dandanan di kepalanya. Jadi ketika Sam'un tidur, istrinya telah memotong 8 jambul suaminya itu. Lalu mengikatkannya pada tubuhnya. 4 jambul digunakan untuk mengikat tangan dan 4 jambul lagi untuk mengikat kaki. Sam'un tidak mampu melepaskan dirinya daripada ikatan itu. Kerana itulah kelemahannya. Baru berjaya. Pengkhianatan sang isteri, baru Sam'un dapat diikat, dapat ditambat. Itu setelah mengetahui kelemahannya. Akhirnya, kaum kafir dapat menangkap Sam'un, lalu mereka menyeksanya. Telinga dan bibir Sam'un dipotong. Lalu badannya digantung di sebatang tiang yang sangat tinggi. Sam'un berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberi kekuatan untuk melepaskan diri daripada penyiksaan musuh-musuhnya itu. Allah Subhanahu wa taala mengkabulkan doa Sam'un hingga ia dapat melepaskan diri dari tali-tali yang menjeratnya dan menghancurkan tiang-tiang yang digunakan untuk menggantungnya. Semua kaum kafir mati tertimpa tiang tersebut. Allah, Masya Allah. Ada riwayat lain mengatakan istrinya pun mati. Ya, ketika Sam'un terlepas daripada tiang yang mengikatnya, yang menambatnya itu, istrinya berada dengan kaum kafir. Istrinya berada dengan kaum kafir dan tertimpa tiang tersebut. Ada riwayat yang menceritakan begitu. Masya Allah. Para sahabat Rasulullah SAW sangat kagum mendengar cerita itu. Nabi bercerita kepada sahabat. Para sahabat pun sangat kagumlah mendengar cerita Sam'un. Mereka bertanya, para sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, dapatkah kami meraih pahala sebagaimana yang diperoleh oleh Sam'un?" Itulah boleh sebutkan tadi, para sahabat ini mereka sangat cenderung
Mendengar daripada Rasulullah, tanya terus, bolehkah kami dapat pahala, dapat kebajikan seperti mana Sam'un dapat? Ya kan? 1000 bulan jihad fi sabilillah. Nah, jawab baginda Nabi SAW, aku sendiri tidak tahu. Nabi mengatakan, aku pun tidak tahu bolehkah tidak boleh. Nah, kemudian baginda berdoa kepada Allah. Selepas itu, baginda Nabi pun berdoa kepada Allah SWT. Allah SWT mengkabulkan doa Nabi dengan memberikan malam Lailatul Qadar. Ya, dengan memberikan kepada umat Nabi Muhammad SAW malam Lailatul Qadar yang nilainya lebih baik daripada 1000 bulan yang dipakai Sam'un untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Oh, jadi sepatutnya kita pun menghargai, betul kan? Sepatutnya kita pun menghargai 10 malam akhir yang tidak ditentukan bila Lailatul Qadar itu. Jadi kita kena hargai. Ya, dengan cara apa? Dengan cara kita melakukan sebaik mungkin ibadah pada 10 malam akhir Ramadan itu. Ya kan? Kenapa? Karena Nabi minta kepada, Nabi berdoa mohon kepada Allah SWT supaya diberikan kepada umat. Susah payah Nabi. Nah, kita mensia-siakan saja Ramadan. Walid sampai umur 56 tahun sudah. Malam akhir Ramadan sia-sia saja. Tidur saja. Rugilah. Tahun ini semangat kita. Ha? Kalau Allah izinkan umur kita panjang sampai Ramadan, kita semangat. 10 malam akhir kita bangun, kita buat ibadah. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, khadamnya baginda Nabi SAW, meriwayatkan bahawa Rasulullah SAW bersabda, jika datang malam Lailatul Qadar. Nah, ini berkaitan dengan malam Lailatul Qadar ya. Jika datang malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril turun ke bumi dengan diiringi para malaikat yang lain. Nah, malaikat Jibril. Ini ada dalam semua agama. Semua agama mengakui wujudnya malaikat Jibril. Istilah saja berbeza, kan? Nama sebutan saja berbeza. Semua agama. Boleh cek dalam agama Hindu, rupanya malaikat Jibril itu adalah Siva. Ya, Dewa Siva itu pada masyarakat beragama Hindu, mereka menceritakan, Walid tanya, mereka cerita, Walid membaca buku bagaimana Dewa Siva itu. Jadi ceritanya itu sama saja dengan gambaran malaikat Jibril. Nah, arti Dewa Siva itu adalah malaikat Jibril lah. Tapi dalam agama Hindu, mereka menamakan Dewa Shiva. Itu saja. Okey. Dalam agama Kristian, dalam agama Yahudi, nah itu memang disebut Jibril terus. Ya kan? Berdasarkan kepada lughat lah. Kalau orang-orang Eropah dia sebut Gabriel. Ya. Jika datang malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril turun ke bumi dengan diiringi para malaikat yang lain. Mereka memberi salam. Mereka para malaikat ya. Mereka para malaikat, malaikat Jibril sendiri dan para malaikat yang mengiringi, memberi salam kepada setiap orang yang berzikir kepada Allah. Allahu Akbar. Malam Lailatul Qadar, malaikat Jibril turun ke bumi, diiringi oleh para malaikat lain yang kita tidak tahu bilangan mereka. Sudah barang tentu mereka lebih banyak daripada kita, ya kan? Mereka memberi salam. Mereka memberi salam kepada setiap orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Memberi salam artinya doa lah. Memberi salam artinya mendoakan kesejahteraan kepada orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang diriwayatkan Abu Hurairah. Abu Hurairah meriwayatkan satu hadis. Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, dikatakan bahawa pada malam Lailatul Qadar, para malaikat turun ke bumi dengan jumlah yang tidak dapat dihitung. Itu kan kita sebut tadi. Tidak tahu jumlahnya. Mereka turun dari pintu-pintu langit yang terbuka, bagaikan cahaya yang memancar. Terbukalah kerajaan malakut pada saat itu. Terbukalah kerajaan malakut. Nah, itu ada disebut alam ya, alam malakut. Terbukalah kerajaan malakut pada saat itu. Bagi orang yang terbuka hijabnya,
Bagi orang yang terbuka hijabnya. Hijab apa? Hijab hatinya, hijab akalnya, hijab matanya mungkin. Ia dapat melihat malaikat yang sedang berdiri, rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu wa taala sambil berzikir dan bertasbih. Di antara mereka ada yang dapat melihat syurga dan neraka dengan segala isinya. Bahkan orang-orang yang dibukakan oleh Allah SWT hijab bukan saja dapat melihat malaikat melakukan ibadah, berdiri, rukuk dan sujud kepada Allah sambil berzikir dan bertasbih. Bahkan orang-orang yang dibukakan oleh Allah SWT itu hijab, membuka hijab itu, mereka dapat melihat syurga dan neraka dengan segala isinya bahkan. Masya Allah. Umar radhiyallahu taala anhu meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Umar ai Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu taala anhu, sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya barang siapa, meriwayatkan Nabi SAW bersabda, barang siapa menghidupkan malam ke-27, barang siapa menghidupkan malam ke-27 daripada bulan Ramadan, sehingga subuh, menghidupkan, nah itulah dipanggil qiyam. Dalam bahasa Arabnya qiyam. Kan? Jadi menghidupkan dengan apa? Menghidupkan dengan ibadah. Nah, tidak kiralah ibadah apapun, kau mau solat kah, kau mau baca Quran kah, kau mau zikir kah, kau mau apakah. Kan? Jadi pada malam ke-27 sehingga subuh, sehingga masuknya waktu subuh. Hal itu lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala. Hal itu lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala dari melaksanakan solat di seluruh malam pada bulan itu. Oh, maksudnya siapa yang menghidupkan malam 27 sampai ke subuh dengan ibadah, hal itu lebih disukai oleh Allah SWT daripada melaksanakan solat di seluruh malam pada bulan Ramadan. Nah, adapun setiap malam bulan Ramadan itu ada kelebihannya tersendiri. Tapi malam 27 itu ada kelebihan yang berasingan. Nah, kalau sudah begitu, lebih baik kita setiap malam saja kan. Nah, ataupun sekurang-kurangnya 10 malam akhir. Okey. Sayyidatina Fatimah radhiyallahu taala anha, Sayyidatul Jannah. Ini penghulu wanita syurga. Penghulu wanita ahli syurga. Bertanya ia, ya, Sayyidatina Fatimah bertanya kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, ayah, apa yang harus dilakukan oleh orang-orang yang tidak mampu menghidupkan malam itu kerana sakit? Jadi, kalaulah ada orang yang sakit, dia tidak mampu menghidupkan malam 10 malam akhir kah, 27 malam 27 kah, dia tidak boleh menghidupkan malam. Kan? Kerana dia sakit. Rasulullah SAW menjawab, mereka tidak perlu menyingkirkan bantal-bantal mereka. Berarti boleh saja baring, boleh saja tidur, tidak perlu menyingkirkan bantal. Hendaklah mereka duduk lalu berdoa kepada Allah pada malam itu. Kalau dia tidak boleh buat ibadat, sekurang-kurangnya dia bangun, duduk dan berdoa kepada Allah SWT pada malam itu. Itu lebih disukai Allah SWT daripada solat umatku pada malam Ramadan. Nah, ini berkaitan Lailatul Qadar sebenarnya. Ya kan? Jadi dengan andaian malam ke-27 itu adalah Lailatul Qadar. Itu satu andaian. Itu. Nah, jadi siapapun pada malam tersebut kalau dia tidak boleh melakukan ibadah kerana sakitnya, kerana uzurnya, sekurang-kurangnya mereka duduk lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Berlalu 56 tahun. 56 tahun berlalu. Mana Walid? Tapi kalau mau cerita, bolehlah cerita. Ada juga cerita mengenai Lailatul Qadar, tapi masalah lainlah. Nah, seterusnya Sayyidina Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ummul mukminin meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa menghidupkan malam Lailatul Qadar lalu melaksanakan salat 2 rakaat dan memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala, menghidupkan malam Lailatul Qadar,
dia melaksanakan solat 2 rakaat, solat sunat ya, solat sunat 2 rakaat dan memohon ampunan Allah, kemudian dia minta ampun kepada Allah SWT. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampuni dosa-dosanya dan memberikan rahmatnya. Masya Allah. Malaikat Jibril pun akan membelai dengan sayapnya. Barang siapa yang dibelai oleh sayap Malaikat Jibril, nescaya ia akan masuk syurga. Nah, ini pun sabda Nabi SAW daripada periwayatan Sayyidina Aisyah Ummul Mukminin. Allahu Akbar. Nah, ini berarti hadis-hadis yang diriwayatkan ini adalah hadis-hadis yang sangat dekat. Sangat dekat. Periwayatnya sangat dekat dengan baginda Nabi SAW. Dan hadis-hadis ini boleh dipegang, ya, boleh dipegang sebagai ikutan ataupun sebagai amalan. Nah, tentang Lailatul Qadar pun kita selesai. Mudah-mudahan maklumat yang sikit itu mampu memberi motivasi yang baik kepada kita lah. Ya, dengan azam, dengan tekad Ramadan tahun ini kalau dipanjangkan umur, nah kita mau melakukan amalan-amalan yang baik, insya-Allah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Bolehkah? Jangan kira mau tidur saja. Sekarang pun kira mau tidur saja. Silap sikit tidur, silap sikit tidur, silap sikit tidur. Allahu Akbar. Jadi kita kena belajarlah sekarang tidur itu sebagai keperluan saja. Jangan berlebih. Kan? Jadi selebihnya buat apa? Nah, banyak lagi hal-hal yang berkaitan dengan ilmu, hal-hal yang berkaitan dengan macam-macam lah, ya kan? Yang kita boleh buat selain daripada tidur. Orang perempuan pun serupa agak. Jangan duk tidur lepas subuh. Kita nak beli mucung bola. Boya beli mucung bola. Mucung bola, besar-besar. Dia ada 2 jenis kan. Satu kecil, satu besar. Beli besar. Kita pongai atas bumbung. Oh, bagi 2 biji sudah. 2 biji sudah. Payah-payah sangat kita pongai masuk dalam tu ya. Jantan pula kita pongai dalam pondok tu. Payah-payah pongai pong batu. Perempuan pun jangan duk tidur lepas subuh. Pertama sekali otak jadi kerap, jadi pos kerap dah. Otak jadi beku, jam. Jadi payah nak faham dah apa-apa. Itu satu. Nombor 2, jadi maknguk. Rugi kita. Nombor 3, saham jatuh. Orang perempuan saham jatuh. Kalau dia mau tanya oleh hak mana setiap subuh dia awal bangkit. Boleh tunjuk hak ni kan. Hak tu tak boleh. Hak tu pukul 12 lagi baru dia bangkit. Aku tunjuk tu, aku ajar. Tak kira. Nak buat jadual apa hari 3 hari kan tulis. Aina pukul apa bangun. Pukul apa. Jadi ada tik dia. Jadi berdasarkan benda tu budak tu bagus. Dia bangun awal apa semua. Hak tu tak boleh. Pukul 12 tak mungkin lagi. Semua nanti ada lah orang mari minta. Lepas-lepas kita pun ada orang mari minta. Kita nak minta kita abang tu. Nah. Allah. Ada soalan kah? Ada pendapat yang berbeza. Dari sudut hadisnya memang begitu. Tapi dari sudut pendapat para ulama, setelah didokong oleh hadis-hadis yang lain, ialah mereka-mereka yang meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Artinya mereka-mereka yang bertaubat. Nah, kalau dia tidak peduli kepada taubat, dia sangkutlah. Begitulah. Ya. Jadi orang-orang yang dibebaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada azab itu adalah orang-orang yang tertakluk dengan bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, kalau dia tidak peduli kepada taubat, maka dia tidak termasuk di dalam yang disebut oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak pelik juga itu kan, ada orang yang dia tidak bertaubat. Kan? Sebab intro Ramadan itu adalah
la'allakum tattaqun, betul. Ya kan? Mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Jadi tadi pun kita baca kitab, takwa itu adalah kunci selamat di dunia, selamat di akhirat. Jadi artinya apa? Artinya orang yang meminta ampun kepada Allah adalah orang yang menyedari keselamatan di dunia, keselamatan di akhirat. Artinya begitu. Dan sudah barang tentu mereka mempunyai keyakinan berhubung dengan dunia dan berhubung dengan akhirat. Betul kan? Nah, itulah hal-hal yang membawa kepada seseorang itu bertaubat dan membawa kepada keampunan Allah Subhanahu Wa Taala yang disebutkan tadi. Nah, begitu. Jadi maksudnya bukan sebarang orang. Kan? Jadi tidak adil lah kalau sebarang orang, semua orang, tidak kisah siapa pun Allah mengampunkan beribu-ribu. Itu dalam keadaan yang, walaupun Allah mempunyai hak, itu hak Allah SWT, tapi dari sudut logik dan rasional kita, yang minta ampun itu berapa banyak. Yang tidak minta ampun, kenapa mau diampunkan? Begitulah maksudnya. Faham ya? Clear? Lain? Walaupun tidak tahu. Kan? Kerana tentang para malaikat ini, sifatnya, caranya, bentuknya kita tidak tahu. Jadi selalunya kadang-kadang disebut malaikat mengaminkan. Macam mana malaikat mengaminkan kita pun tidak tahu. Ada yang menyebut malaikat berdoa, malaikat begitu, malaikat begini, kita pun tidak tahu. Kita cuma meyakini para malaikat itu sesungguhnya apabila hamba itu dicintai oleh Allah, maka para malaikat pun akan menyintai hamba itu. Nah, kita meyakini itu, dasarnya itu. Jadi kalau dibelai dengan sayapnya, nah Walid pun tidak tahu mau gambar sayap macam sayap burung kah? Kalau sayap burung mau belai macam mana? Betul kan? Jadi gambarannya tidak ditahqiqkan oleh siapapun para ulama. Itu. Okey. Lain? Cuba kau ulang soalan, jangan bagi berbelit-belit. Nah, kau perlu belajar sekarang ya. Soalan jangan berbelit-belit. Nanti orang tanya kau, orang belit sudah. Kau pula mau jawab apa berbelit-belit lagi. Dari sekarang mau belajar. Kita merongkai soalan. Begitu. Okey, puasa adalah ibadah yang dikhususkan untukku. Nah, maksud di sana adalah puasa itu lebih kepada urusan Allah Subhanahu Wa Taala berbanding urusan kita sendiri. Ibadah-ibadah yang lain itu kelebihannya balik kepada diri kita sendiri, tahukah? Ya kan? Tapi puasa itu kelebihannya mungkin ada balik kepada diri kita sendiri, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala mengkhitabkan bahawa ia adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi isunya kenapa? Persoalan yang akan timbul di situ. Kenapa? Karena puasa ini pada dasarnya menahan makan dan minum. Betul kan? Bukan senang mau tahan makan dan minum. Kau tahukah? Kalau kau tidak percaya sekarang, sebelum bulan puasa kau belajar tahan makan dan minum. Sementara kau mau biasa, susah tahukah? Macam Walid lah. Walid duduk di Pakistan masa belajar dulu, hari-hari boleh puasa. Tak ada hal. Steady saja, macam biasa. 16 jam kan, 17 jam kan, biasa. Balik-balik Malaysia, mau puasa macam mana? Gaya mau puasa, datang roti canai. Gaya mau puasa, datang laksa. Kalah saja dengan roti canai, kalah saja dengan laksa. Kalah saja dengan rokok daun. Ini kan? Contoh lah, boleh sebut sebagai contoh, faham kan? Jadi maksud puasa itu adalah urusan Allah. Kerana apa? Kerana puasa itu kita meninggalkan makan, minum. Itu secara fiqhnya, gitu kan? Kalau secara agamanya kita meninggalkan perkara-perkara yang merosakkan akidah, kita meninggalkan perkara-perkara yang merosakkan ibadah, kita meninggal perkara-perkara yang merosakkan adab. Nah, ini bukan satu benda yang mudah. Nah, itu maksudnya. Nah, justru itulah Allah Subhanahu Wa Taala membalasnya. Allah SWT menjadi urusan bagi Allah. Soalannya begitu. Faham? Kau sembahyang. Sembahyang mana ada payah apa pun.
Syaitan saja, nafsu kita saja yang payah di situ, betul kan? Yang lain-lain tidak ada payah apa. Ini tentang meninggalkan makan dan meninggalkan minum. Ya, jangan main. Manusia ada 3 perkara yang susah untuk ditinggalkan. Pertama sekali makan minum. Yang kedua, ada 3 semua kan? Pertama makan minum. Yang kedua, kalau tidak salah Walid, yang kedua syahwah kan? Kan? Ada 3, lupa. Tapi ada 3 perkara yang manusia memang sangat sukar. Itu. Nanti dapat jelas Walid kasih tahu balik apa yang 3 itu. Tapi salah satunya adalah makan minum. Tidur yang kedua. Yang kedua, sangat susah tidur. Yang ketiganya apa? Syahwah kalau tidak salah Walid. Itulah Walid sebut tadi syahwah kan. Jadi 3 perkara itu, makan minum susah manusia mau lepas, tidur susah manusia mau lepas, dan yang ketiganya syahwah pun susah manusia mau lepas. Jadi sesiapa yang boleh melepaskannya, ketiga-tiga itu berarti dia sedang berada di dalam urusan Allah. Faham itu? Okey. Ya. Maksudnya Allah SWT akan membalasnya sesuai dengan apa yang Allah SWT kehendaki. Itu. Ya kan? Nampak Allah Allah. Farah Diba? Tak ada apa Farah Diba? Okey. Ni Walid pun tak sempat nak kenalan lagi. Banyak lagi ni, 2 orang lagi. Lepas tu akan main, bukan 10 orang, 12 orang. Lelaki tambah seorang lagi daripada Kulim. Apalah. Kita belah lah. Kita belah lah. Walid belah lah. Mak kita belah ni, mak ni. Kita selalu fikir apa. InsyaAllah. Marilah. Nak mengaji, kita mari. Tak apa. Tak boleh mengaji, kita tak erti nak buat. Tu. Okey. Wallahualam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Allahumma aftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratikal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.